malo fonga moa le te tua fo le nei tu la le ia fa tal fa tu le no tala nei mo fa fonga mai tau tu moa langa uma pa te le tu la fo no te fa ofu si tseni Samoa le sia fia ngor so tanga Samoa mani sila ono le va o ngoto Samoa ka longa o le silverfinch lava o le a fire in ia i le por constellation cup ma Australian fa fo mai e fa lo telino ni talan o le tula fono tu fa ofi tu fa fo ye chi cheni se vai ngo tanta Samoa sa fana na so i fo mai de vale a fix lo tu fa il a fix lo fast river o fa to toina pa siel foi tonga no lua le so i vai nga fa foi uma lang no ina ta fa yer fa un fa msno fa si de perchani on the private council il a fix lo was fulua o tanga Samoa uma sa fana na le vai timing si cheni o malo le tau plengo no winga o si cheni ni sila ai peta o fainga malo ni sila le vai timing i lalo te inga le pare mia le asa pai Sir Robert McDoon sa lato fuli le fai unga sa na o party le national i le lango ina le tula fono le restoring citizenship removed by Citizenship Western Samoa Act 1982 bill i le fai tonga mo i langa ina le ni fa fitauri o si o me ai i vai ngole tula fono fa tai ma se fa mafa i tanga te malanga mai mon buliane fa ali le pa mi costa fa laxon o lo til fo istulanga o la afia i tanga to Samoa sa au tasi le nang ngoino le tula fono mai le komit fit fidia e fa wa wai ina o to fai mali le fai pule o la le afia fa na o matua sa so fu le vai temi nei pete so male fa fe la to lo so fu mai pe il temi le ana fa pe te lia mala tu fa na le si chen se malu silia male suma le ma fe ono se la to e ma o se chen o fai pule mo le national anai afa nai ele o fia swinga ma committee fia o fai tu la fono ma ia fai ngoi o se teu mo se fa malama ma se puso le kirisimasi ele se me o ia i ton o so tanga ni silam sa mo lo ia se tu langa le lei e pena fa mau tu ai pale mi ni sila costa fa laxon a ta fia nga nga fai e va fita ni sila al HMNS CNS manu nui le lo ngo te sa mo ono le fono ta o malo le ta pulenga o laxon malanu nga fono e malanga i Samoa le so e awa ia tu fono tanga tu o lima smaleono le etu smaleono afe tanga te mai tu ni fafo o lo fia tu ile tu ko stai mo o tele malo se mo tu le pasifika ile fontanga se fontanga mo fo ile ala malo le tau pulenga o awa i laxon o se pale mia pale laxon ele o ngoto le va o manino mai se fala vlave tu fa o se ai o so tanga sa mo mani sila o mo to malosi le la so tanga fo i mo tama tai pale mia o sa mo fi me na o mi ta afa e mo to malo silava o le o malanga ni sila o fi ai mo min star vai fa va vasa mane o the Peters e fo i we te ene ni mana te fa pe o so tanga ma sa mo o fi o no ngoto va fa ali Peters e tele se te mi sa fa lo ni sila ingano en fatino ai betino le te mi umi o la ngano en fa por kicking ene e mautino ai o le Pacifica e mana tua e ai inga fa tino fa va malo ni sila se tulanga ele tupu mo mai sa e ta o fo ile lango ni sila ta pen penanga o fo tanga o suere e pia e se so sonia au fia mas fuma le 5 milione ta la ma le fasila won fulo leo tanto fa inga luengo so fo malo loina ma le fitfita o lo ia i Samoa il terminei o le tama taisa na te Australia sa auto vala un fo e ia tupu sa lesa o i falia sa ia faia ina ia langa ai se tilo le rangi i le fa wa fa fitio fa sio kingo urua tangata ele Australia e Peritania i le fa te singa le moto le parliament ile so fua o Lydia Thorpe o se tama tai e ona tupu anga politi sa auto vala au ia tupu sa lesa ele o io se la tupu ele o sona ele foi Australia tele noina por kalama le morning report ale le tori sila sa falia e Thorpe e malo ama mita ma utu vala au mea le tonu o lo ia va ai ma le tūlanga wa whai ngoi o se tupu e sao whai te mau ainga uma inga oia ua moa mi ai le longo i ai whainga le tonu o tangata Peritania o lo whai ai o lātu tangata o lo whawau o nā awhia mai o se whainga whaamalosi a Peritania o Australia i whai tau se lau tau sanga o mawai ino siri ngia winga i ni whai tionga i la nā mi o mai isi po i o tai o tangata o le ele po le First Nation e sa tali Thorpe
sa langa lo ina o ia se vai na telo ngata ma ia fali ai o lo minga fa sala longa ma le fainga ma lo e masa ni ona le tele ili tele no le tangata poliki mana na o tele no iai ina ia tu mama ina le isi tangata poliki se vai ngale na fa tinongo le tau bia ilalo o fainga fa koloni o fa wau o no faia ilo na tunu o lo fa wau pesa i linga leo ile isa ia te tuisa tama i te tono le pasi on hanga ile afia fina nothing sana na ti atu le tama i fa mai ma fa no ile sui fu o no noa o fa ma tu ina nei leo ile ato KO Leona mai le CCTV e pe ona ia pulo winner se huri la ni luli ma se mi tiafu la me mato ta ai le ua fa lia leo e la tu ke loina i Leona a ele a wai soni nga tu la fonu mo mua o le ai ngo Leona o lo so sorry i leo i la tu sa i linga ia taru talonga o tala anga e master ni ona i loa o le aune ti polo te mai ta el silver fern te sila o le sasaina le talonga e fai ele Australia le tamu sangaburi por Constellation Cup ai o ia le fa mo le tama te fai a on game no lin taurua e talo si o le isi leo total full o le au o ye neng o le anga ia tu silver fern le isi tu le vasata semane isi tu langa le lei i le lua le o manu malo o ye ne le series o talonga e fa mo le tamu sanga ino fato i loina le diamonds i talonga lua o mai nei o le tele o aisa manu malo i le pole sa so ane ai mariva aisa manu malo i le pona po o ta tia mai o silver ferns lava ia o le afaya ina le serisi e lava o manu malo i le ai o i lo le le silver ferns o le ta alo ma le diamonds i lato ele e mo mi ai so lato le fa si ina ia fa fiti ai le tala anga masani o le faya ina le ele Australian o le society alo ai Perth ma le taronga lo lua e fai le stos fulo ki topa i merpone e na le fatasi ona fai ina i Australia le por Constellation Cup i tono le full series o tonai o te sanga le wafi ma le futasi taru mai ona amta ina le tamu sanga le wafi fulu e na le fa lua na o mia ni sila le aipu o le votia le mango tala le Caroline News o le vaenga le va fai la le team New Zealand ma le fona fa tono le taulanga Barcelona o tau foi ke ina umare tu tali malo ai o le taulanga i tu unga le wafe ma le wono le putia le lominga le fa alia le ofisi silo le va failani sila Grant Dalton o le fa fainga ta telo na fa popole numero o va e fa mau tui no fanga wa Manoa e Barcelona ta fa mau ni ai le taulanga o le ale Hawaii i le fon fa tonu i tu unga le wafe ma le wono o le tamatai pa ni mi mo ni sila Helen Clark sa i fa alia to nei e te tau na tue tani manoni sila lisi tu unga wa whaila. O le tue manu maro le team New Zealand tu unga le Vastorwai, Barcelona, o whaatoru i so o na manu malo i leipo le Americas Cup. Tala nao ni aso anga le leisi manuia le nei a holi.